تكون المباراة هذه خسارة. بون الماتش الكاليفيكاسيون تلعبت معناها على دو مي تان، اون مي تان معناها لعبناها في سويسرلاند ولا دوزيام مي تان لهنا، سيتي لو ميم سيناريو، اون ايكيب كي جو، اون ايكيب كي ديفان، إلو ريفيز لو جو كيما شفنا اليوم. بيان سور يا با ما فماش عدة فرص، لكن كانت موجودة، كنا نجموا معناها الشوط الأول نتفاداو معناها الهدف اللي فرصة وحيدة في الماتش كامل، وكنا قادرين معناها هنالك معناها اختيارات كانت غير صايبه في كوره ولا اثنين، هنالك يعني فرصه واضحه كانت معناها في التمريره ناجحه من ماسي نيسا. خلينا نقول الشوط الثاني ثقلت المباراه نظرا نقص خبره بعض اللاعبين والرغبه في الفوز، ومرور الوقت معناها خلينا نقول فقدنا التحكم في الاعصاب وولينا نحبوا نوصلوا للمرمى في اسرع وقت ممكن بكرات طويله اللي تساعد معناها المنافس. بون جينيرالمون هذا هو الشيء اللي صار، وخلينا معناها ما وصلنا باش نظل يعني ناخذ الاسبقيه في نهايه المباراه، وهذا وقت يعني ما كفناش. الاقصاء مستحق او غير مستحق؟ والله الاقصاء شو باش نقول لك، كنا نكون افضل، كنا نجم اون بو ميو فير حتى بالافكتيف اللي موجود اون بو ميو فير، لكن هذيك هي احكام الكوره. تغيب خاطر لا كاف سي لو جاردان معناها نتاع لا جي اس كا، معناها جينيرالمون ديما الجي اس كا في الشيونس هذه عند لا سامو دير. بون بليزيور فاكتور خلاو معناها ما نوصلوش، كنا نتلافاو حتى شيء هذا حتى مباراة الذهاب، مباراة الذهاب كنا سيطرنا فيها بالطول وبالعرض وخلقنا فيها العديد من الفرص، خفقنا فيهم. دونك كل العوامل جات باش خلات يعني الظروف هذه نتاع تحضير مباراة، تأجيل، رجوع إلى آخره. On fait que ça va pas aller dans le Mubarak. Coach, vous ne pensez pas que la GSK a précipité son élimination au match aller, il y a beaucoup d'occasions de rater? Bon, certainement, femme manel holadik, lakin lyoum kan tantam bah ya yaqa en flottement manel fi defense etc. Le groupe ma yelabch ma ba3d w ma fmach manel une cohésion manel wadha nadaran min le match nta للي شوف ليا دو موا ما فماش معناها يعني قالوا دونترينمون اللي نجم نقول لك اللي باللي سيركونستانس الموجود كو سوا لو كالندري كو سوا لا جيستيون تاع الكاف كو سوا لا جيستيون تاع الفاف اون في كو ما نجموش نحضروا ليشيونس هذيا معناها في دي كونديسيون باهي. غروس ديسيبسيون بور مو بيان سور معناها احنا ماذا بينا نمشيو هذايا معناها سي كيما قلت لو جاردان معناها لا جي اس كا وتعطي معناها نفس لي سوبورتير ترجع لنا الثقه نلعبوا في نيفو اخر لو نيفو معناها نتاع ليكيب يعني يتحسن كي نلعبوا في النيفو هذا مي اون في افيك فرانشمون افيك لي سيركونستانس نتاع الكلوب يعني لا سيتوياسيون فينانسيير كذا معناها لي تان كون ريفليشي معناها دو ريستركتوري وننظموا الامور بون هذاك هو الفوتبول فينالمون في الاخر الكل. De problèmes financiers, etc. Dans cette élimination, on peut pas. Non, je dirais pas que du bien, mais il y a femme ouais, nous chauffons. Maintenant, c'est chauffe. Maintenant, l'échéance est débarque. Les problèmes que nous a causé un seul match, le match retour, match l'aller. Maintenant, c'est un tas de problèmes. Bon, quand le mood peut-être t'assène, afdel khater, l'effectif va être maintenant renforcé, etc. Mais dès que le football, il faut que il faut que maintenant c'est les تحب ولا تكره لا ليست ما كانتش معناها فيها ان شوا جو نسي با ما نعرفش لي كونديسيون اللي خلاو معناها هذه هي لا ليست افريكان اللي نبداو بها ما نعرفش علاش دونك مي هذاك هو سي فينالمون ايز اون في دو لور ميو بوكو جوار سون توشي عند معناها نيفو اسبوار il manque d'expérience شافوا اون اوتر سيتوياسيون برشا توتر بوكو دو بريسيبيتاسيون بوكو دو تونسيون Mais c'est une expérience, man, finalement. Coach, je trouve que les gens qui ont été en train de se faire, ou qui ont été en train de se faire, ما نجموش نقولوا محدوديه فيو كو فيهم ان نومبر كي مونك ديكسبيريونس معناها عندهم فما ان مونك ديكسبيريونس فما ديجا تشوف سيرتان جوار كي نفيغور با معناها في الشامبيونا سون رومبلاسون ساعات تدخلوا دو تونز اوتر يا كو تروا جوار براتيكمون كي سون براتيكمون تيتولار ابار اونتيير مي هذاك هو كيما قلت لك ميم حتى لا بريباراسيون ني با معناها ديكوات معناها سي لعبنا ان ماتش اون سي تونتريني اون دو جور ابري تو في يعني سي ما نجمش نحمل معناها سي يعني مسؤوليه مشتركه نتاع الناس الكل
كما قلت بون بيان سور بور لو ميركاتو بون بوكو شوز سون في مي بيان سور اون فام تاوي باش نغربلو معناها ليفيكتيف اللي معناها يستاهل باش يقعد معناها في ليكيب يقعد واللي بون يشيرش دوتر سوليسيون اتسيتيرا وكاو مي سي تو مي تحبوا الاتاكر سا مي برمي اوسي دو فوار سارتان جوار اسكو نجم نعمل عليهم جو بو رونفورسي ليكيب جو بو ليز اتيليزي مي نتصور اللي اوني في الشوا ديزون العادي الصحيح اللي موجود هذاك هو مي نخمو كيفاش يعني نكملوا الشامبيونات نتاعنا وبقيت لي زيشيونس اللي موجودين ونحسنوا في الروندومون ان شاء الله معناتها ما نخبيش عليك معناها لي جوار معناها اون في معناها قاعدين قايمين بواجبهم فيما يخص معناها لو باركور اللي عاملينه في الشامبيونات اون كاتر دو ماتش معناها ديفيسيل اجيري puis كيما قلت il faut voir plus loin on فكروا خير on essaie de voir bien les choses باش ننظموا مع ليكيب كوش بون فيني هو ماتش vous avez un moment donné en première mi-temps بصح كي هو بيان كي décale ça veut décaler بصح comme deuxième ou comme sur le plan droit alors qu'il est plus pertinent sur le plan gauche. Bon, ce sont des choix parfois, ce n'est pas parce que peut-être Ben Seyah qui peut-être pour donner une chance pour l'autre joueur qui peut-être utilise, peut-être le GAV qui a fait beaucoup de travail, Ritana, fait beaucoup de travail, donc il y a Ben Seyah peut-être Aoun avec le GAV qui a donné un ran, je suis un acteur sur son pied gauche. Parfois je fais ça et ça donne un résultat, bah, je l'ai mis derrière l'attaquant. Donc je cherche maintenant les solutions, les Najm Nalkaberm. ان اكيليبر سورتو كو احنا مطالبين باش نمشيو فير لافون اكثر. كوتش ما تشوفش انه اللاعبين الاعتماد على فريق البطوله الوطنيه والاعتماد على فريق مغاير في منافسه كاس الاتحاد الافريقي اثر على الفريق خاصه من الجانب البدني، شفنا اليوم اللاعب مثلا على الجانب السنغال شفناه اللي ما قدرش يكمل المباراه 53 دقيقه كان بادي عليه تعب كبير، هذا الشيء اثر على الفريق. هذا داخل في كنت نحكي فيه على التحضير نتاع ليشيونس هذه كما قلت معناها كو سوا لاكاف كو سوا لافاف معناها معناتها هذاك هو الكونتكست اللي موجود نتعاملوا به باللا ليست افريكان اللي موجوده احنا يعني ريان كو نقولوا اون دو ديبار معناها ليا دي ديبار ليا دي بليسي فهمتني دونك هذاك هو سي انا سي تو سكو معناها نجمو بون اون اوري بو ميو فير حتى اليوم كنا نجمو حتى ابري لو بوت نتاع موما كنا افيك ان بو بلوس هكا دو كالم اي تو نجمو نوصل السكور نتاع 3-1 سورا كاليفيي بون سا نا با ايتي في. كوتش لا بروجيكسيون لا بروجيكسيون مانتونون سي ان بو ديريكتومون مونتري بوس دون لو ديس فوز اوفي بوس Vous avez deux matchs assez importants au championnat. Oui, bien sûr, on gère les échéances, que l'échéance est là. Quand on a deux matchs à gérer, on va voir. Je vais te dire, le calendrier, on va voir dans la ligne droite avec quatre cylindres, quatre grands matchs. Ils ont des gens qui ont été en train de faire. Donc, on fait avec. Inch'Allah, le moral est revenu au Bouffique. On a deux bons matchs ou deux bonnes prestations. Pourquoi pas les 6 points qui nous ont laissé vers l'avant. Coach, on sait que le Kabakhir, le Moussim, le Moussim, الشبيبه خرجت من لاكاف يعني الهدف خسيني الى يمينين بقى هدف واحد في الشامبيونه واش تقدروا تعدوا الانصار على الهدف الثاني باش نبداو واضحين كونت اون مي ان اوبجيكتيف لازم نعملوا ليفالواسيون صحيحه باش نقول هذا سي مون اوبجيكتيف قبل كل شيء اسكو اون لي مويان بوتونسييل باش نوصل لوبجيكتيف هذاك في الشيء اللي موجود والا لا سي با باسكو ليستوار سي اليوم سي لو تيران سي الواقع اون بو او اون بو با لي مويان اللي موجودين Est-ce que ça nous amène à ça? Concernant le championnat, on n'est pas les seuls à jouer le titre. Ou pour moi, ce n'était pas mon objectif. Quand j'ai discuté avec l'administration, ce n'était pas l'objectif, le titre. Comme dit le titre, il lui faut une stabilité, il lui faut des moyens humains et des moyens financiers. Ce n'est pas que par un objectif, j'ai un objectif. Les objectifs, ça doit être bien étudié. Bonsoir. Voilà, moi je suis vraiment déçu, même si quand tu marques le but, c'est insuffisant par rapport à la défaite. Bon, moi je pense que donc,
ça c'est fini. Donc vraiment, moi, je sais même pas comment expliquer encore, parce que là, on voulait gagner. Donc on a préparé durant toute la semaine pour avoir cette qualification. Donc ça nous permettra aussi de garder la saison à la hauteur, parce que là, jusqu'à c'était une grande équipe. Donc c'est pas comme ça qu'on est mis, mais c'est que si Dieu fait quelque chose, bon, on ne peut pas l'empêcher. Donc, c'est Dieu qui a décidé de cela. Donc, on va essayer de travailler sur le championnat. Donc, c'est comme ça, c'est déjà fait. Donc, je suis vraiment désolé pour cette défaite. Parce que là, on ne mérite pas franchement parler. Tu vois. Pas que la déception ne vous pas trop dire, c'est bien sûr, vous êtes trop déçu, vous ne trouvez pas les mots pour vous exprimer. Ouais. Mais sinon aujourd'hui vous allez vous replonger un peu, vite oublié, il y a deux matchs de championnat assez importants. Ouais. Effectivement, bon, je suis vraiment déçu. Parce que cette victoire, bon, on devrait gagner aujourd'hui coûte à coûte. Parce que là, c'est quelque chose que j'ai fait dans l'année passée, des trucs comme ça. Donc bon, c'est quelque chose qui est à la hauteur. Donc c'est pas comme le championnat, mais je sais que on va se donner la main pour le championnat, parce que là ça c'est fini, on peut pas revenir en arrière. Bon, c'est Dieu qui a décidé de cela. Donc on va essayer de travailler pour maintenir le championnat encore, quoi. C'est quand même dommage, vous avez marqué dès le début du match, il y avait de l'espoir pour la qualification. Ouais, effectivement. Mais on s'est précipité, parce que là, on pouvait qualifier, mais ce que moi j'ai dit, c'est le manque de concentration qui nous a fait un peu de mal sur le terrain. Parce que depuis qu'on a marqué, on pense bien que donc on pouvait faire plus avant la fin de la première mi-temps. Donc vraiment désolé. Donc on n'a pas pu faire cela. Donc on a essayé. Vraiment, moi, je n'arrive pas à digérer. Le pénalty est venu en retard. Ouais, c'est venu à 85e minute ou 89e minute. Donc, on pouvait même faire de plus. Mais c'est Dieu qui a décidé de cela. On peut rien faire. C'est ça le football. Le football, c'est comme ça. Souvent, tu gagnes et souvent, tu perds. Mais avec les grandes équipes comme GSK actuellement, donc je pense que À cette période, c'est pas facile. Je préférais de sortir dans les phases de poule que de sortir comme ça. Doumbia, à titre personnel, vous êtes venu à la GSK pour jouer cette Coupe d'Afrique, justement, pour briller encore davantage après avoir bien brillé durant le Chad. Qu'est-ce que ça a... Ouais, effectivement. C'est pas seulement la Coupe d'Afrique. Je suis venu à la GSK parce que par l'amour de la GSK. Cette Coupe d'Afrique-là, moi j'ai pleinement joué avant de venir à la GSK. Oui, je sais. Ouais, j'ai pleinement joué avant de venir à la GSK. Parce que je suis venu à la GSK par l'amour de la GSK. Coach, good result for your team? Yes, that's a good result. First of all, I would like to thank my players for a hard fought victory. We are playing against a very JS Kabila is a very strong team. They are very strong tactically, they are very strong physically, and they are very strong mentally. But we came here with the game plan. Our plan was to sit back and catch them on a counter attack. We were very unfortunate in the first half. We conceded an early goal, but we managed to get an away goal, which was very important for us. Second half, I think JS Kabila was all over us, but we managed to defend our lead until the final race. So I'm thankful to my players. They played according to my instructions.
That is why we came victorious here today.